روج باش هەڤۆڵنە من چۆنن باشن دیسان بەگەرن بسترانێکنە سترانی هیرۆ ئەمێ ببن وەلا گۆڤەندڕانەوە سترانێک ji folklora Kurdî ye stran li ser meqamê beyet yanî la sî nîv bîmol do bêçê pêncê û do bêçê çorê ye îro do navberê do bêçê pêncê û do bêçê çorê pir kor heye îş heye dersê me îro jî ew jî ji bo ew kesê niho dibin ne fêr dibin balana ji bo tiştekî doğru û rast fêr bin stran wela govendraname taban hûn stran nas dikin bilkê stran dibe wele govendranabe bille govendranabe wele govendranabe bille govendranabe xulîl mervê xirabe rûniştiye ranabe baş dibe radizê şiyar nabe lo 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 kam şirove bikin notu dwê dest pêkê do do bêçê pêncê tiliyê pêncê do do sî nîv bîmol sî do do bêçê çorê taban jêr jor jêr jor do do sî do başê la la sî dora do do sî do la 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 dîsa tê do do sî do la la sî dîsa do do sî do la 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 avo çar car tê gotin yanî do do sî do la la sî do do sî do la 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 ava carak carê didiye do do sî do la la sî do do sî do la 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 dicar carê sî do do sî do la la sî do do sî do la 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 carê çorê do do sî do la la sî do do sî do la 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 niha em werin dibe rûdin ew radizê şiyar nabe ew rûdine qeranabe ew radizê şiyar nabe lo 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 em ê akorê do bigirin akorê do bêçê pêncê li ser do û bêçê çorê li ser do têlê ortê û jêr ser sol bi hev re yanî vê bêçê çorê tînî ser sol tînî ser do her da bi hev re bigirî bêçê pêncê li vir û bi hev re lêxe sê nota bi hev re dibin akor akor yani bi erebî manasê tewafuk ew insîcam wextê ku sê nota li hev hatibin em vê dibin tewafuk insîcam yani manasê xwe bi ingilîzî akord tewafuk niha piştî wê dibe do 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 rûdine qeranabe baş dibe lo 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 do do lo û do sak ji qola votî lo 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 divar dibe do rê sî sî do bêçê çorê sî do la başê la sî sol têlê ortê boş sol îzen rûdine qeranabe lo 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 do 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 rê sî sî do la la sî sol em stran tev bêjin hemî bavra do do sî do la la sî do do sî do la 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 do do sî do la la sî do do sî do la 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 do do sî do la la sî do do sî do la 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 do do sî do la la sî do do sî do la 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 do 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 rê sî sî do la la sî sol
Bille Govendranabbe, Bille Govendranabbe, Bille Govendranabbe, Khulil Mervi Khrabe, Runishti Ranabe, Khulil Mervi Khrabe, Runishti Ranabe, Radizi Shiarnabe, lo. تمام. تخازن تتعليق هذا جمرة بنفسين تشتيك وندخازن هو ببن تشتيك وندخازن فير بن جمرة تعليق مثلا وخيرا واجي رابطي ويستراني جمرة بشين بس تشتكى سترانج هي جايبة ما ربوده از تقصير لكم سباس جبو كهدار كرني ورا وتو سير كرني والمن وبمين خير وخشيدة وازي فيدارم ونفيداوكي جفي فيديو بين باي باي.